What's up 7up les amis, je suis en expédition, ski de fond par moi-même. Ouais, et là, et là il commence à... Il va bientôt faire noir. So là je suis comme putain, faut que je rentre. Mais c'est ça, mais là je suis comme merde. Yo, j'ai entendu un bruit fucked up. fait que là je suis en train de m'en aller par le chemin qui s'en va le plus vite. Fait que la descente. Mais c'est ça. Là, hopefully. Oh shit, il y a un trou. On va trouver le chemin. En plus, je viens d'écouter un film. Oh! Je viens d'écouter un film d'horreur, genre. Là, c'est des gens qui restent pognés dans la forêt. Ah ouais, oui, j'ai entendu un petit bruit fucked up. Ok, désolé. Ça m'a fait vraiment peur. Ok, je vous redonne des nouvelles. Update. J'ai checké la carte. Puis là, j'ai compris dans le fond que je comprenais rien. Là, j'ai 1% de batterie sur mon iPhone. Ça, c'est peut-être la fin des vlogs. Mais bon. Si vous recevez ces vidéos-là, c'est que je suis encore en vie. Ouais. C'est ça, je comprends rien. En fait, là, la carte, elle me fucked up encore plus. Mais je vais continuer à rider dans le vent, là. Yo. Toujours vivant. Il fait de plus en plus sombre, mais on voit moyen le Mont-Tremblant, les lumières du Mont-Tremblant. Ça veut dire, hey, le 1% de mon iPhone, il est built different. Ça veut dire que le nord est par... Ah, ça c'est l'est. Donc le nord est par là-bas. Le nord. Ouais. Il devrait faire noir dans 10 minutes. Fait que là, je suis genre merde. Yo, les pinottes. Je me suis perdu. Je suis perdu dans la forêt. J'ai suivi les arbres qui m'ont mené ici. Je sais pas je suis où. En plus, avec la flashlight dans ma face. Je sais pas où je suis. Mais on va essayer de survivre. Mais dans le fond, ce que je pense qu'est-ce qui est arrivé, c'est... J'ai suivi le... Ok, désolé. J'ai suivi le nord en pensant que le Mont-Tremblant amenait par ici. Parce que le Mont-Tremblant était par là. Mais je me suis trompé. C'était le Mont-Saint-Sauveur. Alors, je suis allé vers le sud au lieu du nord. Donc là, je suis complètement perdu. Je suivais des traces sur les arbres, il y avait des traces, des rubans. Mais je les trouve plus. Ouais. Salut tout le monde. Alors, Noam ici, toujours vivant. J'ai trouvé... on est le matin là. J'ai trouvé une magnifique boîte de carton qui m'a permis de survivre jusqu'à maintenant. C'est une très bonne boîte de carton. J'ai switché pour mon iPad parce que mon iPhone est mort, il n'y a plus de piles. Et c'est ça. J'ai trouvé une magnifique boîte de carton. C'est une très bonne boîte de carton. Sans la boîte de carton, j'aurais jamais pu survivre. Vraiment très bonne boîte de carton. Je l'aime beaucoup. J'ai de la place pour dormir. Je peux dormir comme ça, regardez ici. Le je vais poser dans la neige. Là, j'ai de la place pour... je sais pas si vous voyez bien. J'ai de la place pour faire un feu. J'ai de la place pour dormir. J'ai de la place pour lire un livre. Vraiment une très bonne boîte de carton. Et là, je vais vous montrer comment j'ai fait pour survivre tout ce temps dans la forêt. Alors, donc première étape, si vous voulez survivre en forêt, je vous recommande de prévenir un de vos proches de l'endroit où vous allez. Comme ça, ils pourront
pour appeler les secours s'il y a des ennuis. Deuxième étape. Donc deuxième étape, si vous voulez survivre en forêt, je vous recommande parce qu'il faut toujours rester au chaud. Il faut que vous fassiez un feu pour toujours rester au chaud. Surtout l'hiver, c'est très important. Donc trouvez-vous un bon endroit sécuritaire où vous pourrez faire un feu. Moi, je vais prendre ma boîte de carton parce qu'elle est vraiment grande, comme j'ai dit tantôt. Et alors, elle est vraiment grande, alors j'ai beaucoup d'espace. Donc je peux faire un feu dans ma boîte de carton, je suis chanceux. Alors on va faire un feu. Ok, on l'a. Alors, vous faites un feu, vous prenez des branches de carton, des branches, pas du carton, on veut pas brûler le carton. Donc, ce que vous voulez vous faire juste comme ça, un petit tipi. Donc, ça c'est parfait. Celui-là, on rentre dans la boîte de carton. Et là, vous pouvez rester au chaud. Alors, c'est très sécuritaire. Et là, troisième étape, je viens de me rappeler, mais j'ai découvert que dans la nature, les animaux, comment ils font pour aller chercher leurs sels minéraux? Ils vont chercher leurs sels minéraux avec les roches. Donc, ce qu'ils font, c'est qu'ils lèchent les roches, comme ça. Et oui, et là, ça a un goût de sels minéraux. Alors, c'est important à savoir, les sels minéraux dans la nature, c'est vraiment une bonne source de nutriments. Ah, puis checker, je viens de trouver une nouvelle roche. Ok. Oh oui, ça c'est une bonne roche. Ah oui, ok. Oh, ouais, ok. Oui, ça goûte vraiment beaucoup. Ça goûte vraiment beaucoup le sel minéraux. Donc, wow, j'avais jamais pensé que les roches pouvaient avoir un goût différent, mais apparemment. Attendez, what the fuck? Ok, guys, là la boîte de carton est prise en feu. J'ai perdu mon abri. J'ai aucun moyen de survie là, mais je sais pas qu'est-ce que je vais faire. La boîte de carton, j'aime beaucoup, elle est en feu. Je sais pas qu'est-ce qui a pu se passer. J'essaie de tirer de la neige dessus, mais rien qui fonctionne. Alors, c'était Noam ici présent. Je vais essayer de survivre, je vous redonne des nouvelles. Là, j'ai trouvé une magnifique boîte de carton qui m'a permis de survivre jusqu'à maintenant. Donc je vous dis, très bonne boîte de carton. C'est une boîte vraiment très bonne boîte de carton. Je l'aime beaucoup. Ça mes pilotes. 7-Up. Ok. Là ça fait. J'ai arrêté de compter les jours que je suis coincé. Dans la forêt là, j'ai perdu ma boîte de carton puis. Hey! Allô? Hey! Qu'est-ce que tu fais là? Yo, mais je mange des sels minéraux là. Yo, toi aussi tu manges. Hey, c'est vrai, les roches ils sont fucking taste ici, hein. Ah yo, elle est vraiment bonne. Ça, c'est un bon spot, ouais. Hey, mais yo, t'es pris en forêt toi avec? Oui, je suis pris en forêt depuis des jours là. J'entends des voix là, que je commence à disjoncter. Sim! C'est quoi ton nom? Bruxal! What the fuck? Enchanté, man, toi c'est quoi? Moi c'est Noam au calme, mais je suis tellement content d'avoir. Yo, moi aussi, man! Toi aussi t'entends les voix? J'arrête pas d'entendre des ouga tchaka, ouga tchaka, ouga tchaka, ouga tchaka. Ouais, comme ça, ouga tchaka, ouga tchaka. Yo, what the fuck? Yo, c'est quoi, what the fuck? Oh shit! Oh! What the fuck? Cours! Kiwi connaisseur! Ah non! Non, je suis coincé, cours!